Kublai pi baro kini gilong ki kubor bam dagasngi. Kakasi Students Union Sau Union kabakenthop ya ka Port Omyap Area Union, Plang Dilon Area Union, Nongmulu Area Union, bar ka Plang Maupra Area Union, lingba ka Environmental, bar ka jingsno oktilang bar ki dor bar snong pelun, hadin sisnem balakhang persya bane dusmon ye ki do wa. Haga arfratrik unailur arhajar arpsam kilayo ban pelaj dok ha sembai hawa riat tham hapo kejingelam usamla drap star well thongni Vice President KSU dok dun circle bad kidkhot haringkat kejing senran lang usket trishnong plang dilon uba venan imyang hadin kejing pelaj dok ha keseng kilayo ru ban tho ikidak jing maham habaro shilenter jongkani kawa. Terima kasih ya nakaliang ini di siau ban kepat ya kipai ba jong dong kasan di baju wan khwai agne kawa ba la ratio ya kini kiduka siau pa pelat biang ai ba kiduka kini kibangi dang pelat agne kawa pakin lang roy nang san nang nismat ba ha ka jungpor ba ni labu ya ki kendon ba khang pasya ya kipai ba kibawan ban ai dawai ne kino kijing pun buat peniap ya kiduka bat haka jupor ba nadu utakas ni lakhang pasya ya kito kiba wan penhap dek tu diklong ha kene kawa mensni bat menmit ba nadu utakas ni lakhang pasya ba umbit su padang le pan penhap itu diklong bahasa kajupor panadung tarusni di bu kejeng maham berkepat di perbak senang jongkan ni tanggi area ba minum saksu maafin lawan pantong menmit ya kiduka kiduwa hangne nomor alat swa ya kini kiduka dibangi dah plat mutaksni makin langhe nafsan swa sipor bat narangi siu dong kam yin saya keren pat is pun baik pat hadin nakaliang jungi kom ki nau sensar snong kinong pech snong ngini atrelang ba rengkat ba karseng KSU na kamta bat penne persa ya kini kita kedawa kani kalong kejegerpat nakaliang jungi kom ki nong sensar snong ya ki pai nong snong jong kani ke snong jong kani ke area bat kitu ke bawana sabaru ba sobha bat wanom le kino gikam tiba penyiap lane IB ai kino jing ai kiba pelong bi ya kini kedokha bat komjuru abawan hangnia dei ban le khut ya kini kawa om dei ban brat gijakria hakane kawa nang ba kani kalong kajing montoi om dei takatui rei na kamta kalong din kamandin kacungiru dengan kitbok kiruyang ya ke KSU hakane ka area kajungi bakinang trei kamha susu ya kikam kubha na kamta imlang kesalang hakane kadong kathan jungi